Bienvenidos a Snack Hunters. En esta ocasión vamos a probar los hotcakes. Hotkeys. Sí, Eran a mí se hotcakes. me acuerdo porque nadie vendía hotcakes instantáneos. Así que lo pones en microondas y lo pones caliente. Pero eso no lo vendí. No, ¿por qué nadie no lo vende? Pues no sé, me imagino que debe ser muy difícil de hacer eso, Daniel, y no hay ingeniería todavía para hacer eso. Nah, no creo. Pero pues es más fácil hacerlo normal con el... ¿Cómo se llama? Así con harina y luego echas y es muy fácil hacer los hotcakes. No. Pero te tardas, eso no lo abres, lo calientas y te lo comes. Pues aquí está este. Pues sí, pero este no es igual. No es igual, pues vamos a abrirlo para ver si es Este igual o mismo no. 5 pesos. 5 pesos, nuevo producto. ¿Crees? Bueno. Mira, se supone que es un hotcake doble. Ah, es doble. Oh, va a romper. A ver. Ya. Ahí está. ¿Qué pedo? Pues sí, pero Es el producto más feo de Bimbo. ¿Sí es un hotcake? Sí. Pero está como embarazado. Pues porque tiene Cajeta. cajeta dentro. Pero ¿cuánta cajeta le echaron? Pues bien. Yo pensé que iban a estar así. Pues bien. A ver, parte de la mitad. Ah, bien gordo. Parte de la mitad tiene esa cajeta. Oh, si trae poquito te enojas, si trae mucho te enojas. Ahí está. Sí, así es por cajeta. ¿Sí trae un buen? Está embarazado de cajeta. Que no se parece a esto. Ah, pues no. Pero sí tiene el color de un hotcake. Con eso un hotcake. Sí, eso sí. A ver, quiero arrancar un pedazo. Estoy probándolo. Agarré del que no tiene cajeta para probar la pan. El hotcake está bueno. Es algo que esperarías para todos los hotcakes. Ahora voy a probar con cajeta. A mí no me gusta el hotcake con cajeta. ¿A usted le gusta el hotcake con cajeta? Sí. Pensé que era una cajeta como muy de baja calidad. Y nada. Está bien, pero no soy fan de la cajeta, es un problema. Sí, yo, sí me gustan. Está buenos. ¿Qué te gustan? Es un buen desayuno para aquel que no alcanzó. No, pero está bien. ¿Lo recomendarías para alguien que no alcanzó el desayuno y fue ahí al Oxxo a comprarse su desayuno? Pues si no, ya Que no va a tiene ganas de hotcakes. pues ya que se compre. Por 5 pesos no está feo. No, sí, por 5 pesos está bien. Pero Pero es que siempre se espera, Daniel. es que tiene mucha cajeta, ¿sabes? Un montón de cajeta. Oh, ¿Qué? ¿En serio? Tiene un montón, ¿no? Ahí está. Pero están ricos, están ricos. Yo lo recomiendo. Quiero recomendar por 5 pesos. Creo Sí. que es un buen precio muy accesible. Sí. ¿Crees que tengan éxito, Daniel? O ya lo vamos a dejar de ver en la esquina. Lo vamos a ver. Pronto, Hey, ¿no crees que esto pegue? Porque... porque la gente tiene una mano como yo y no le gusta lo mucho. ¿Cuánto le da Daniel para acabar esto? 3 fichas. 3 fichas de Alf. Ah, le fue, yo pensé que iba a haber peor. Ah, yo le doy 2, si no lo voy a comprar. Prefiero comprarme otro pan de Bimbo. Sí, pero es que se cuesta 5, es más barato, este lo recomiendas. Sí, eso sí. Pues ahí está. El paque pobre, compras este y qué más. Y un andate. Un andate. Desayuno paque pobre. Está. Yo le doy 2 y tú 3. Eso fue el video de Snack Hunter esta semana. Nos vemos la próxima con un nuevo snack.